Believers khan kiman ami laga channel apni khan sai thaki ase. Ami apni khan ke dibole eku nai. Hoilebi Isor para ami ke ki revelation diye, ki kotha koi, itu para apni khan ke encourage kuri ase dei, Isor la kotha para. Aru kiman apni khan sai ase, morom para subscribe kuri dibi, aru like kuri dibi dei, koina request kuri ase. Aji ami ekta story para apni khan sob ke narrate kuribole mon ase. Aru etu story tu hoile ekta Christian manu ke ekta non-Christian para hudishe, "Are you a Christian?" Koisile, "Hoi, ami tu biswasi ase." "Kinia kurina apni biswasi hoise na?" Koa time te tai para koishe, "Ami ekta rasta te birai na jai thakishe. Jai thaki kena olop age ja pichete bishi rasta dikhishe. Itu rasta sob te signboard lagai na thakishe. Aru sob signboard te 'Dead road, moria rasta, moria rasta, moria rasta, moria rasta' likhi na ase. Aru iman bishi rasta bitor te ekta rasta te he 'Living road' koina signboard likhi na thakishe. Jinda rasta koina likhi na thakishe. Aru ami decide kurishe, itu jinda rasta te he ami jabo koi kena. Aru aji ami jinda rasta te birai ase," tai para koishe. Tate para ami khan ki buji pai koile mane, aji apni aru ami itu world te saishe koile, bishi prophets khan aishe de, bishi god, goddess khan aishe de. Ahi kena tahan bi tahan la kam tu kurishe de. Hoile bi tai khan morishe, aru tahan jinda hua nai. Khali Jisu Krista ase. Tai itu world te aishe, tai kam kurishe, signs and wonders, miracle kam kurishe, tai morishe, hoile bi 3 din piche te tai jinda hoishe. Only He is the God who resurrected from the dead, and He is the living God. Aru Jisu Krista tu jinda Isor ase. Tai laga rasta tu jinda rasta ase. Jiman manu tai ke biswas kurina tai laga rasta te birai jabo, ami khan sob bi sorgo dikhibo de. My dear believers, ami khan tu hoile bishi asisit manu khan ase de, blessed people khan ase de, Isor para basi lua manu khan ase de, aru ami khan ke bishi Isor para morom kura manu khan ase de. Aji itu world para ami khan ke alag kuri di kena ami khan sob bi jinda rasta te birai ase de, jinda Isor ke worship kuri ase de. Apni bi jinda ase, ami bi jinda ase, ami khan la Isor bi jinda ase. Aru ami khan itu para hodai atma aru hosa para worship kuribo lage. Isor la kotha ami khan palon kuribo lage. Isor laga ichha ami khan la jiwan para ami khan kuribole dibo lage. Ami khan bi Isor karne khara kuri kena Isor laga mission la kam tu ami khan kuribo lage. Ami khan nijor life para, nijor poribar para. Aru jiman sal itu world te thakibo, sas thaka tok ami khan Isor laga ichha kuribo lage de. Kile mane apni aru ami tu jinda ase, aru jinda Isor ke ami khan worship kuri ase. Aru ekdin ami khan sorgo te jabole ase. Aru sorgo tu apni aru ami laga ghor ase de. Itu para Isor la hat dhuribi, Isor ke morom kuribi, aru Isor la ichha te thakibi. God bless you all.